сенчи вон тюет сылтан саңа федеральны соконго септи бехендерен идехани анал убойны сыққастан өлән атыгы тахар әрдінер. Роспотребнадзор идді білінен горны илуғығар әмей сүйіхін әстір саңа сыйық тұтылар. Салғы Анна Семенова кәпсер. Убойный сих тутун эдер урбанит Иван Ксенофонтов листа. Олкурду Глускини тембер дистяхтен бир километр дях Сергея участоклан. И ке тестях и сюстен тахса квадратный метр ениях туту атр джагайтан сагламбет. Сих бюлехене алтон брюхене федеральный бюджеттен ону тенге он брюхенен улусу юнар. Мантан ордугун горну месо продукт терлте бейте джаханаревит. Федеральный бюлехен койтан тутуга бдары тахсывет. Онан сих анасас сыл бастаки икис кварталагар улякирере бланнанар. Он на бу хюрюнка хагаутен вот бапруга. Бүгінгі қолбан мақа тұрар болып, оның үлі үкі түгіл, үш түгіл бұтарар. Ол әрі білінгі кемге қаллан тұмдырдың Ақсыбаққа қиқта дизергіметінен сұйық сүрін қарқағын тұтуға үлі күске барар. Табе данны біреме төппіт, төтсі баршық, бақтығы тәхі бітерін әкіс әдәс бітінің ұраға жоқ. Дизерінен үлі жауыт бақа. Урбанит индикиттен лелелорар месной мағығыныгар олықтоқ қағастывылардан әт тұтан полуфабрикаттарын оран атыға тахарар. Тәрілтені өсі кен қабаннағы өлі күйдер. Ол күрдік урбанит тәңінен өсі бір тұтуыны ғытар. Әтінен полуфабрикат хүлбе көрінген бұ саңа тұтулла тұрар сыққа оңырықтара. Оның убойны сыйқ тұтуын ұлсыбыда ордық тұғастық. Бейі тұтық бұтын дөп, онына бәдірі ұлан барықтығын дөп. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Сақы телевизиінде Горнай.